amici vanno a pesca la mattina. Pescano, qualcuno va a pesca, allora si fermano, a un certo punto si fermano a bere la birra. Allora dice: "Franco, cemût ben?" Il barista, amico, "Franco, cjapât dôs farios bielis, biele misure, insome. Toni? Ah, cjapade une, dome une, però e jere biele. Bepi? Cjapade une che e jere cussì." La bire va fûr, di: "Toni, tu âs cagât, no tu âs cjapât nuie, ma se domandi di viodi il pes, fasìn une figure di mierde, dut, no? Sì, lasse stâ, ma no, che no domandi, insome." Torne il dì dopo, si fermin, a van a pè, si fermin lì dal bar. "Franco, cjapadis trê, bielis, trê fario." E dopo Bepi, Toni: "Cjapadis invezit cuatri, cjapadis bielis, insome, dôs seridês, dôs fario, insome. Toni? Cjapade une, Diu. Une robe cussì." Van fûr, di: "Toni, finìs di cjapâ pal cûl, insome, spete. Sì, ma dî la veritât, no tu âs cjapât nuie, sì, bevìn, ma no, ma dai, la domande che là, ma, Diu, ma doman, doman, soi li, Diu, ti lin lis mans cul fîl di pes." Alore va, si ferme a bevi, "Ven ca, Toni, no? Diu, va, ven ca." E lì, e lui al jentre tal bar cussì. I dan di bevi, ma no rivave. E i dîs: "Franco, tu cjapadis cuatri, vuê, e va ben, va ben. E Toni? No, Bepi? Cjapât trê, però bielis. Chel altri, Bepi? Cjapade une. Veve doi voi cussì."